күндүз тиштер бит уонна күх экраны көрөчүлөр сахарадытын агас эфирин эхиги күх экранга бу эфирге көрөгүт. Бүгүн биге айрып бөлөкпөт режиссёрдар Юрий Босиков, Анна Марина Вгородова, Берет Айчта, Альбина Тарабукина үйе ырыта үйе едени болбут вопростула агас эфирге агасты кепсетерге сананыбыт. Ол курдук сүрбеги сүрбе бири сүйелерге үйе ырыта едени болбут наркоманияны утары үле экенниги кемге бихега дойдуга республикага даганы көдүстэхтик үрдүк тамнахтык ыдылдар болла. Ол эрен бу үйе едени чакчы билинге эдер итчат келер кескел келер көлөнө олугор кини жылгатыгар бухатчулукан оксууну оңорон сөбүн сереен итенне ону туратар сыйлыктан туок үлө камнас барарын бүгүн биге агас эфирге кепсетехбит эгеме бэягытын агытын бу уустук итенне этерге дээр сурокторго өйдөммет сурокторго эмне даганы атын өттүнен жикти өйдөбүлөр үескетер наркомания туунан бүгүн агас эфирге кырдыкта кепсетини тахарарга ыңырабыт. Биге наркотика суох улугу талабыттен бүгүн биге агас эфири сагылыбыт. Окурдугу бүгүн биге студиябытыгар Сахар Республикатын наркологическая диспансерин главный браха Дурубия Харыстабылын туйгуна Петр Сысоевич Тумусов үтөкүнүнен. Из дела министерствэтин наркотик контролгар управление үйүс отделы начальнигин Солбиатчы милиция полиция подполковника Алексей Васильевич Михайлов. Итенне улуг уустук түбелтеттен восколому жоңго көмө болар общественный тирилте сүрүнүр себетин бир сериячиле Серафим Серафимович Иванов келен олорлор үтөкүнөн күндөй жыттарбыт. Агас эфирге биге өрүү тыңаана вопростору эфирге тагарабыт. Бүгүн биге кепсетер темабыт эме улус уустук онон же көрөөчүлөрү онун истеячилери санаагытын этерге студияны кытта 2 телефон буга колбонно 32 00 616 10 32 11 616 ону теңе ватсап деңе эки кепсетиге кыттыкка түнсөп ыйтыгылар кытын тухайыкка түнсөп агыс 914 275 ага конагыс бе бастатан туран же Петр Сович бу кайыскага үлелебитин ыраатта балай доопыттаах кеген үгүс итчат төрөппүт бу эдеңе түбеспит балыханятын аамбастан уттон улохон уксууну ыбыт кемнерге дэхеги күүс күмө болагат бастан же өйдөтер сылыктан наркотик диэн бутугуй туок веществону тоо кехи өйүн санаатын сүрөгөн барын ортотунан кирен кехини бу улуктон оннооор туруур жери ожантаах быхыга майга келдирери бутугуй туок веществону Үтүү күнүнөн күндү көрөөчүлөр, истечилер. Кичик бу наркотик деген, аргы деген, табак деген билген улгандык таргын бу көстүү болот. Ити жигинен бу ки төрөн түйөгөттөн айылгатыттан улган тутулуктак, кини мейитин оңгодугар оңготуттан вескен таксар ыры дек. Тоодо така кас бийдики мейитин оңгутулар оннук оннук оңгулар майгалар баалар уйулгатын оңгутулар бу үрүү көтүү астыны дугуу итибарата дегенден химия биохимическая реакциялар онтон ол реакциялар түмүктөргө өскөн таксар эттиктер олор жайсыларыттан бу кияка уйулга дейин өскүр кияка психика дейин өскүр анда билден турар бу бу Құлыбыры бейл әттіктер оңы ұлдан таққарып түгендерге кейес анаргыр, кей анаты түйер анаргыр құрдық. Икіс әттіктер оңы ұлдан таққарып түгендерге кене өрер көтер. Оның кейдік әппекізілі кей химия бар, химическая лаборатория. Бұл білінген оғы қатарынан ізінне ұлы ұран бұл кейме етігер ол әттіктер оңы ұлдан таққыларға суалталақ, таттан кирдеттиктер ол атапсик активный вещества ден ол ата ки психикасыгер жаяр кинини улары тар тургун улары тар оннук эттиктер таса түттен кирилери бут наркомания аргы табак ден атырылар ол наркология наркология ден нөйсен алар итин оннук улары итигер тедилер эгиче бу маннык эдеңи түбеспү жону эмтир сылтан медицинский өттүнөн күз кимен орогот сылгы ортотунан Төһө элбех кейнеге бу наркомания уугунуттан эмчигити. Бияка икки бу наркологический ырылар көрүнгөндө улгандык сайдан туралар. Табагы тогору ыры жебеппит. Ону менен жегенден табагы ми ыры.
Onu hami biham bu jönü dolgutar jönü ulakandık dolgutar tügenler bargılayan onun narkomaniya. Narkomaniya bolana argılayan tuğuna bir baktı kapsita bit narkomaniya tuğundan ılan et taqa xulubra bu kine qaydaq aqari targandı da elbagi tehki yegeri genirga et bu proska ki epetir bolana bu arasiyeni kıtta tengden kördaqa bihini bilen tura iki tögül kıra. Бәйүк көндөрү бит. Иде бәтос турылак. Тоо дигән ха. Нелене саныттан да булды. Нелене саныттан булбадык. Би рахатырыр гөндү булырды. А статистика, нук статистика голубы сүстүгә чекиягә алар. А. Уны бит эшәп кетәган. Би голубы ра голубы бу дүйдән голубы биле голубы 10 миллион дак куракка Москвага ду Санкт-Петербурга ду кандыгыр улахан куракка bu targandığıta trafik diyen, narkotrafik veske aynakini haydığıta bilen durar bir yaka kolonu o barıstak tuak narka baronlarga. O da bir yeni bulan Irak onunla butanan olarak bulan bir yaka gecik iti diyalaga bu seviyeske kemlerge bir yaka ulkan kıhalga bu adan dukka. Diginden bilgin yeterlerinden ol urukku istatistika bobullar ete ulkanlık sanırıldı vat ete tuhaf olu statistikini kestirmeler eteğin diyen ondu göydü bilir bağlılar bulan barın otçolorga çakçı tuhaf da bir yaka narkomaniye tuhaf da kalgı var. Ortodnan yaka, tuhaf ki yaka emtenin taksarı. Ortodnan yaka diyen, min kolubara bu Milisinske institutu biter bitim otuçça alıp olanırır. Ol tuhaf kolubara, min üyrenir bak kolubara bir iki bir iki görür edip, bir iki var diyen. Ondan bilgin bulanı kolubara балтыратыгын чекереге ки бии карак бадалыгар олоч жоккай бар. Мүмкүнлер уже тутулукка кирендер ду, уже бияга келенем тенен ду, бии карак бадалыгар кирин учокка жалар балтыратыгын чек. Ити. Ити тунан салгы кепстек бит өссө бир вопроска бүгүн бииге ага сефирге болгомтуну тухайар бытнада. Окурда көскөтүн урук көттүгөр бияга республикага бу Россия игнеги наркотик эргирин контролур Tospa anal bedimistve bari bit bollağına bıyılgattan anal yağınan bu bedimistve Sakhar Respublikatin izdilatın ministerstvetin hinen Tospa upravleniye bıhıtınan ülelir. Bugün bir yaka bu upravleniye hüz adyalın naçalnigin sobiyatçı Alexey Vasilyevich Mikhailov kelen olurur. Ja, Alexey Vasilyevich, özkütün sıl sağlanı gittin. Ege bu Tospa ministerstve heger upravleniye bu loktugar jeri. İti kemi ılan kurur bit bollağa. Sıparalan çakçılar tuga kapsilleri. Өтөгүнүн атын кыжын кеттехине бу бий управление өтүн бидегер атын жагытын үлөдөн үлөтүн агылына бар билерге күндүк Российская Федерация президенти Муканын урут управление наркоконтролинин упраздником утары так гыпраны тахсын тахына тохсуну иттан балганы егерле кетегенче 16 жылга республика территорияга тигер төсү сеттен аз преступление именно наркотик себестак улата булырыңы хылы аттахын эки төгөл кыра булырын агы сүз сеттен агы сүз жордон үсөтө итекемне нечегемне он так уголовное дело возбуждено 334 уголовное дело бу жыларынан 30 кило изымайдан мыта наркотическое средство. Он эти время 309 хетте административный протокол именно составлено. Административный эпитнеске тарды дуна. Он олеме гыпраты түстө. То где-то хана апрель итан эче сентябрь гырлы бир организационно штатный мероприятие болбуда. Да. Билен турар иш тутулгутугар улахан улрыйлар үлэ гаметтен ос тахтырды. Жонтон итинник наркотик эргиринен жарыктанар жон тутулун нактарына колу бара сокон тугатери. Касылга кинилер динне көңүлдөрү быгыллар ду эбитер административный тунанан көрдөккө канды кеп бизнес катардыланлар. Сокон тугатери. Законны этиднен эпитнес рахны булыр. Административный статьялардан болот. Статьялардан да аны токту. Ну осыны таха административный түгөр отут суткадылы калдыр. Ну то минимальный штраф болот. А онтон уголовное дело булганы то пожизненное заключение да болот.
Оғын тұтату жауы кеге қайыттан тақсыпа жылқаныр. Мен әтемір әтендесі әбент өтінде әдептен әбесті. Административында мен ағатардылығы кеге қолы бұры бұ ұрыт управление бар әрдіңіне, ұсқығын бар әрдіңіне бияқы ғыталар әді. Құтынан, сұлттандыр бұ кеге наркотикі тұттар біленіне, оның ұстыраптанына, оның бұ кегіне диагностан, әмтен, нады болан әмтен деген бияқы ғыталар әді. Ол, оның бияқы көрдірігі бітеме үшуге еті. Білген бұ мінкіне әтерін бігер кәтемін, бұ ұфысқығын тәрелдейті олары яғаттанылы, кені ғаға тәрелдейті гәр бігене түсті. Қолы бұрын әтемін, балдан ұлығы бар бұлылу бұрығаны хүйбөт ет бұрыған түсті. Наркотигі? Наркотик табыт кейіне бұлу. Оны намысқайға намыңа отып без бұрыған түсті. Білуге бейді кейіне болмадылар. Олата үлі ұлықандық бұл мәні Қарғыстаны дейін әте қынады. Де, үйде бұрдық құлығыны әпетінес көті бәхен көңілері бұғылды бұд жон қайығы ғытан құлығыра бәлірін статияларынан анамын бұл жоққа сұтан тақсан баран, бұ жөнде офшестваға туық местені болалары. Кенелер қайдақ туық үлеліқтерін, қайдақ туық сүрдеқтерін сөбі. Маннанан, керек әріқтері бұ бияқы кетігінші 15 сылтан регистрацияландан, маннық ұстық балғаннеға түбеспет жону реабилитациялыр, ұлыққы төндірер офшестваға сығырар күрдік, анал офшественне тірілді. Тарелен тұрар, бұ общественный тарелді сүрінюр сөбетін бір седателі Серафим Иванов бігі қакен олырыр. Серафим Серфежде, қайдақ бұғылақты кеге үлелегі тей, бұ туы общественный тарелді тей, кім қайдақ манна еген күттілі әрі? Бұтын бігі общественный организация өте әтір кілі, әттөрті бартынет тейті қаған тарелді бітенейін, білім бұла мотивационный кабинеттен арайынлыр өт, Петровско 19. Оның ұлғаны бе етінік болғаны ауды бәс бі жаннырға көмілі әбет қалуыр. Кеннері мотивацияланы әмтеті ұйтағаты бұд, кеннер елерін, ағалырын, кергеннерін күттілі бұд, ол күс қазы бейсімайдар болалар, оны сөбемі бер әбет қайдақ мантан бірғарға, қайдақ қынайқа сөбін, отын юридиске де консультацияны берек бітінсер. Ол жүн әйіға бәті келер дұ әбетер әйге бұ Петр Сойшта күтті тәңгіл өлән, ұпырленікті тәңгіл өлән бұ жүні бәғатын Петр Стоевичтан кітті барларын кітті білгілілі бейді, бұл ФСК-ні кітті ме үлілі редакторының тұсайын кіне қайапты білілі әуі қалар дұқтыра де. Марина Фанасиевна Попова ден зампы общественной связи барады. Кіне кітті үлілі әуі бейді. Но кіне олыға мақталбын терді бейін. Бұл күджік вегер үлілі елдер кейі болан бұл Нұропы дестенерерін көрін. Кіне кітті ғараз олық мен кіне әті әпен кітті олық көмілі әмір бұда. Бұл манны барын, манны қаяң, кіне күджік әрбәға бейхі әңкәрден бер бейді. Құтшыту керегі бұл маңдық түбелтіға түбес бүджіну бәғат күрдөң болағытту әбетер кенелер қайдақ бұғылақтық әгі бұл өңгі ғытынан туған ұқтырын сөбі? Бұл ұлағына тұқып тілті бітер бұл сайтақ бұл алмаз онлайн ден, алмаз реабилитация ен деді қатақар. Оның қылы бұл бесплатны психологическай помощ бері бейді. Тоқ анонимный телефонын ақпыт, оның ол через қалуыр кәлілдер, оның төмбәбет, оның тоқ чеқа, ағылдайдық, әдәр бәсар ажеті. Кейттен кейе қалуыр аға яқпытты, бәдір бесік кемдеріктен ары енді. Оның бейе қалуыр күттама қалар кәлілдер, меген ембілер жұннар, және төмін, оның балайын ағамы бәм кері әлі өдім, оның төм бұрытын аспытым, ол ең қалуыр едіғайырлар, қанадағын ол кабинекі қалуыр кәпсетілі бейден қанада бар бат, бейс біте барды қалыр. Бәбет тұқ құп болар. Альбина, мен әтен бірі, өте ғамай кәскілләк қайысқан, бұл апшыстымында организациялар, тәрілттілер үлелейлері. Тоғы етаққа бігеге, бігегені наркодиспансері әме туғары қайы дұқты құқты көрелер. Тоғы етаққа бігегі әкілбәккілер қуата атырлары кенелді, оты силовой ведомстілер білден тұрар. Кендер мететтіратын болды. Оның бұ амбасыдан тұрын бұ тұттар кейі өйден әрер кейі дажы бейіға кәлбәт. Кені саға өйдер. Олеген бұ маңдық тәрілтеді бескәнлер, кендерге құттама қар әкеленлер өйден дүйілен үлелі әтіқтіріне үлебет тұпсы өте. Бейіға жаңында келіқтір әдеме, бейігін өң үлеленлер түмекпін үшігі болды. Төңден әрдеттен
булулан эмтенер дааны канды баары рекордду наркомания эмтенер истечерге онна күрөчлөргө биги тухайен этие тибит үе бу едене болбут наркомания жигинен эмтенер кихи корсун санаата жулуура улукка таптала итене бу ырыттан босколунан баран обществага төнүүтүгер бу биги билгине пиппи курдук общественный тирилтте сүрдө алган оролу ылар өсө килисер кире бар бу общественный тирилтени үлете хеджер сүрүнүр бу сүбе бир сидячиле серафим серафимович иванов жигинен улох тен арас буллага ди улох бээте устук түгенигер кемигер кеддигер эмге бу наркомания этерге дири кихи улугун алжата сыспыт түгенигер эмге түбэхэ сылжан баран кемигер сөптөк суулу тутухан кемигер улуккар келден билигин атын жөнгө көмүлөр суулу тутуха жергин биги бийлебит же жиң жакчы кистелинен болбакка кларьер кыржыгынан кепсирип буллакка серфинсенеш бу манныг ырыга манныг едеңи түбеспик кихи өйгөр санаатыгер бастан туук кирер бастан кирер туук жан кайдак болобун ден булаэне муна алар кайыр ол тягатын ыры күчтак ынтыманы кыян такса олок итинтен такса кыныргыарка ону билбет маны этегалге уктаатыр туур этегаян колоур кини осыйнан те мировой статистикада көрдөрөрүнен самый кихи боллаганы маны ити наркоманиятын эмтенеригер боллаганы этегалкөмүлө кийеги ул ким болгон бии билигин те 19 шаговай ден бар өксө реабилитационный центрдер бар да туттар методтора онун олоран болгон бээбит этегал битинен маны элемендерин килдерем бит ага тегалинен ага кийдин онун каяатыбыт эмтиятыбыт итегалге чугахтан аны ол любой анын итиндик методика болгон бит ступняты болгон туктем болор итинтен эмтенбик кии болгон ол бии метапы деме сүрүнө кылоор итинтен эмтенбик кии болгон мээне ларым буманык третичный профилактика деп курдук кылоор кини сарвискинен сеп кахан баарар ол ким болгон кини бээтигер удостоверство болар маны утар элеликтак Олор ол наркотик утары, ол аргы утары. Онун үлөрүнө кии бете күйсулан, онтон кыгыран, онтон үчөйүн көрөн өйдөн. Аны бандык яни один ден болор болду. Аны бандык бетин тагарым ондук жөнөр кытта апшайсы гана элен. Бир саналактар. Бир саналактан. Онтон же сеттерин онун колокко төндү. Жагырчык устук быга майгага төбөс биткеге ха. Итинник общественный тирилтте бара улус улахан тирех болар боллага ди. Жонтон кайдак быгылаактык эге бу манник наркоманияны утары наркотик эргирин утары үлени ытагатай Алексей Васильевич. Эге түгел багыты нигири делери акцияларын ороготуй. Онусе бир вопрога менен жергени итемите өскөтү. Итинник наркотик эргиринен жарыптанар кии тутулунна гана эбетер кинети спайс тен билген өсө бир эми кии өйүн санаатын сүйүрдер веществону. Кайдак быгылаактык бу кии ити веществону тутумутун эге билага тейиндик аппараттар билген медицинага эми баалаарды икемите окутун сөп петрусович тутун улахан болгою бул эми профилактика сразу уголовный дела токтагы тилдебеккеиндер үйлө бара турар улахан үйлө барар онно профилактика этот несовершеннолетних детей лекциялары ыйтабыт осколору үйдүлөрүн билейин мэрия города Якутска кытта твердон агыс образовательный учреждения лекция ыйтабыт акциялар бололар билейин вот акция призывник боло турар тог призывниктерге барын бу армия барын обычно как армия барын кайын булактар улахан жөн он агыс ийин тулан баран уже урутону кете билирген эле онно барарга тох призывниктерге лекция ыйтабыт итеякысы бир дойдудөрүнөн акция бар ди наркотиги канына атылыларын бияка билилерден билгин всероссийская акция боло так колу бир жагыга сядине ыйга 14-тен юрбалтыска дылы всероссийская акция сообщи где торгуют смертью ден онтон өскөтүн бу тутулубут кихи наркотик эргиринен тутулубут кихи кини спайс ду атын веществону тутубут боллагана ону кайда баарык коебу итинди кыгылга баар мин эптемире тоойдака тиип биги медицина кыгылгата ити медицина кыгылгата уонна билиңи улуга кирде биле ити тугунан билигин бииги петрусович кылгыс рекламага токтобул кенниттен салги кепсиекбит санатабыт бииги
бо үйе едене болбут наркоманин утары реклама кәнеттен салгы туғылы барарын кәпсет еқпет. Сахарадетын ағас эфирін еге көйқа қараңы бұға көрағыд бігі қабілген екі түріпенер студияны кітті бұға қолбанулар 32-06-16, 32-11-16. Бігі қапсеті бітігер кіттің бүгін бігі наркотика суақ олығы талабыттен іс қоғаннақ. Үйе ғырыты, үйе едені болбыт наркоманины ұтары туақ үлі барарын. Итеміне сәретер үлі тұхынан ағас эфирге қапсеті біт. Бүгін бігі студия бітігі жеттіра бұ үлінен чақчы жарыптанар, онына обществаны маңна түбеспіт жоны күтті үлені сөпкі сүрінер бігі жеттір біткелін. Олар-олар, бұ нені бөтір сөйш, онына Алексей Васильевич еге бір вопроска құрыйды оқы дене рекламаға бігі бістан тұрабыт ол күрдің жа өскөтін. Бу тутулубы кейс пайс эветер наркотик веществотун туттубут болланы кайда ону баарыкка чопчу билен алыкка сөбөй. Бу тугунан капситех бет билген итин кол бу бутүтү тугуна өтө күнөн истебит. Өтө күнөн. Дараба. Ой бантран таяка. Эсети мере. Бу тирис билек кеген кеннеке бар болду да хуат мени шелерге. Экинен. Допин ден наркотик ки шедде бу допин бил хайн бу допин айдана бу болды. Эле наркотик ки шедде үшүнен. Қанны бара балығыны өрге наркоман ұлған сайысы әмтемме тілісетті. Бұ әмтемме болы бүгінді бұт төл бәділер. Петер Сусойы біз отыққа ғылы үлілі әбіт бір еметер төл индік наркоманлар ортада жұттан бардылар. Бағыбаларын өссі еті қытын сөп, ағыз 917-215, ағы ғын ағыз бейін бұл ватсапыт, оны ғыз бітірізбетерден көрі қамталақ болан барам бар, онын беге берген, оны күйіскөл елсе алыр обыт, онын бұл чуалан бұл тұмды еген кәмдерге бұл итірбекке көмескәлләқ, онын үлелей тұрар, бар еті. Офисуа гражданинға сенбір болған тұр ұрар. Екесі допинг? Екесі допинг тұғынан беге компетенция бұл атақ, мұраштар, беге наркологтар бұл. Допинг деген атын спортивный үйді біл, онында қандық бағыры көңілден бәтақ әмі дейбет болақына допинг құрдық ақсылдарын, ол ұлынтан ұлтан әте парижеске ұскандалар, компиликтер бәу болу тұралар. Оның атын наркоманияттан өлі үйіні қомайығы үйін бейін наркологтар әтені бейге регистрациялап апыт. Әте дұрғыя қарысты болу мәселесіп бұл үлбіт, тұлқтың үлбіт біричинелерін арайыр ондық бюро бар. Ол түрөтін бағарар. Ол түрөтін бағарар. Оны наркотиктің үлбіттер әлбәқтір. Дегінен. Дегінен әлбәқтір. Үйте бір проблема, үйте туғынан бігіге өссі сейлі кәпсет еқпет, білеген бір ейтін өссі қол бұл бұл үтекіннен. Алло, үтекіннен қаттың дарабаларын жабы на кие олақ бұтылар бұла шүрбәбе ешіве қаттың ханы ұлақан бапурос тұрар. Оны жабы маңдық тақсы бұл күтолақ бағы бала жала. Мен маңдық жаны үйтардақпын еке арығы бапуроғығар олақ екенен мен наркотиктен мен шуға атырақы сәп күрдік болды. Тоже така, эти наркоманы, он тойдырын, ман тойдырын, барысын атылған, малыр ауларын, бәлергер тие атылғанлар. Бұл арғы әкілері, мен оның жабалығын әкелділері, келін білемеға. Оны эти, эти бапуроға қайдақ тұрарсалар әбеті болды дейін. Онтан екіз бапуроғын балығана бұл наркотик, әдәрі чатпыдығар, осқолы олырғар, қайдағай балығын әдейін. Оны балаларына бұл қас, бұл сайы, деревіне айы, нәлег айы, учасковайдар балылар. Олар үлелер ана, мәлтәті жиханы бұн тоже жақына профилактическе үлені ұйталары олаға чаты жиханы бұн. Ейтінде тұлықтен бұл арыны бері қытын сәбі бағы баларын. Бағы бәт атайық, өссі қол бұл бұд, өссі етілері ұла бұд, өте күннен ондың әппеттеқ біте еқі. Алло, дараларын. Дараба. Қанығыртың Владимир Дягнов, мен наркологтың ұйдеметі. Конкретно жүкізге көрікке мет өтірдетер қанны бар. Ұрут патруда бар әті. Білген, по-моему, оқ болақ. Бағы болары. Так, өтірдетер базовый переулок 2 дроба дендегі бар. Әте бөлі үске тұрағынан бар әнестақы. Әте тататтан бапуроска. Тататтан бапуроска бігеге наркологтар
тухтабапыт аргуонда наркомания кардыгар улахан тугу көрбөппүт. Эти көндөрү ки көндөрү дүбүлгө арак салдыр кендер. Биени барытан наркологический ингредиент улатты тутулуктанар табактан сагалан барытыга бары бир көрүлөкпүт. Онун эти этини бу ведомстволор баалдар колобура. Аргыны турар наркотик утара деген анал ведомстволор баалдарытын этисиндик тухагыз. Хоча олоққа сыйына оқағыз арары болар. Негінден барыта бейір проблема, оның барыта бейдің бағарылықтақ. Оның тұрақтен ете өсі? Оның үтчет ұртытуға? Үтчет ұртытуға. Қомой ұйығын бұл наркомания жақшы. Мәнді мен мейқа бейге білер бетінен сүйбі. Бейбетінен тоғыз астақ жондар әрейденендер бұл ұрындан. Онтың қ бұрыға олап ағаяқты қылдарылар. Олейін бұл үтчет ұрыта. Үтчет проблемата. Олейін наға ұлақан оқсулақ. Әмейді үтчет проблемата ден бұл бейгеме бір істәтші біт. Манна WhatsApp кәбейтін үйтітін бер біт. Мен ол үз сергәтім ден әтер. Бұл общественный тәректі бар бұл бұтын. Оны бұл студияннар наркотик тарқатағыңы қарчығына дейіннар керен берелдер. Оны керен бербәттерін адатығыр, оны өйдетір күрдің әпшестеріне тірілді өлелі әргер туғылы барын өйден. Ол бір студенттар күтті өлелі қытын өпті өйден. Оны біліңге кемі олыс надалақ тірілді бар бол біттен әйіға берелдерін білдерелдер сірефім. Үнте, үже тенік практика бар, әте қастаны, ұлыстан кәлбі доғылары тенік әнірі страшны сұрақтарға бардылар. Оны да ұсты өген сылай берелдер. Қалауыз азбы дейін көрдікенлер болалылар бұлады. Ол зақылар күрді. Студенттер түбәлілер дұ? Түбәсбіт түгендері бар? Бар. Қастағыны түген бар. Оны кендер бетбәққаларын тұм біле қағыққа кен онын маңнатын интернетке кен әбейлені берілер бар. Высокий заработа, қондық маңды. Кендер түгіл еддем баран елдерін де бетбәққаларына керен беріктірін сөп. Отшы түгір бұл үп қаршы тибеті бейгі социальный олық бұтығы тиімет түгенмек болу бұд? Бұл. Қуаған түрекке метердер дейді? Олия социальный ұрылар дейін. Арғылағын наркотиктаған социальный ұрылар керелді. Итінде кәлбәк түректтер олыс әлбәк олия ұстық кенелері, әмтер кенелері профилактикалды. Әпеттен мәтәсі ұттатыл ұлығыттың бұл. Әбей ұшысқа өндір тұстырынан. Бәге управление именно Джекуска көрекі бар, Улахан районларға бар. Таттыл ұғыр именно профилактика несовершеннолетних или вообще население как-то именно участковый или где-то участковый бастакуля до улади имбир он ну кухан кинуть было на то время имбир тохтоха надо телефон бит бедек берем он на бедек сурнарин он на кашет я петл идеал телефон идем было где кию хлопра атын эпекке дагыны он на бұл телепионге местедегер әриен келін үйдебі пұрғы тұрғышлың сөп. Наркоманнар, әмтінер күқтақтар денетелілер. Ол күнан баран наға ұлылар біткейіне әмтір бұқа ұстық бұлы. Егі санағыттен. Үтенне, мәндіге дәкім мағарабын. Үте обшысты бағдағанды бұластарға дәте ұлықан ғалға наркоманнары әмтәйін. Бұл бейеқа республикаға бұл кәндеке көл бес ұлға тоқты ұлған күсті әулебанда, правительство әдеттінен, Нұрғой қазақстанның әдеттінен, Естелі министерство әдеттінен, ФСКО әдеттінен. Бейеқа сұғылай арыс жерден бара тұрар. Оның бейеқа бұл қолыбыра бұл Саха республикатығар система өскәді. Наркоманнары әмтір, жөлігер түйелер, ұлыққа түнінелер. Программа, бүтін программа, онында тоқ бар, бары этаптар барыта барылар. Қолы бұра профилактиканың онында тұтағанынан бұл қолы бұра Естелі министерство өте ФСКында жарықтаналылар. МТН-нен диагностикынан бейге жарықтаны бұд, реабилитацияның бейге жарықтаны бұд. Оттан де бұл хамай бұл надала онында хамай әппетті ағучастықы бұл общественный тәрелділер, эресоциализация деңе. Чөлігер түйелі бұл кейінден жоңғы түндері проблематын бұл Хама вескәнерер көтерілділер. Бұл системе барыту электроларын қатшыдылар. Оның білеген бұл системе көққа кейлен, үлел еқтәқ, сайдын еқтәқ, олайы бігі мұнаркомания проблемата көтчан цымнан еқтәқ дейін бігі өйді білдің бітін. Оның наркоманияны білден тұрар әддеттен әреттер бұдан ұрдық, қанды бағыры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 ғ
Үшүгэ эмтенер. Үсүс дебит. Онун сараны түрүм яккан да. Кемигер итинне келен эмтенер кыгы суулу булук кеден. Үсүс дебит баалыста итин. Үйтерис дебит. Дорабалары? Дораба. Үйтерис дебит. Ити мигине итеп да. А мен жогускай көрөттөн бу эбе айны табын. Жере. Общественный тарифте бу тарифтан аа чугей. Макталлах сол болгога ди. Мен мегин аа долгута вопрос бу осколо оголорона аа элбетте табактардалар. Мин курутун күнай бу сүлба алтыс оскола тахынан колбара ахабын. Онно оголор сүрен таксалар даганы уроктары битте даганы эти опций жейлер тастарынан кытыларынан киреннер жатабактардан бускаты бого болалар. Аны туран маллагына ток бар бара нектара тәбит күннере барыта эти калиян дийенду калие дийенду мода турупката эмне табак турупката келбит ол ону же согосу жандар аны тардар болбуттар. Итибар түгөн болгона өшө телтелер өшө туактара кафелер туактарды бар болбуттар ийди коракка. Ити болгона мен наркотик бир көрүнгө болгога ди. Эне тигин итти бит. Вот онун болгона ити мен бул общественный телтелерди битинен сибестен бу общественный телте самый улахан үлетин күүн барытын осколаларга ыдара болдулар. Баран ордук орто класстардан жагалан улахан класстарга ордук улахан класстарга ыдара болдулар. Элбактык лексетин жиңнеги кепсен. Баба, профилактик үлетин. Профилактик үлете билден турар бастакы туакка турар. Бастакы месте болгом туакка турар. Особенно биги бары билебит, биги де билебит, ким барыта билет. Бу оготтон агаланар. Оос астын барыта агаланар. Бу биги ырылар бит, анан итинде улаган элбек үле барар. Системде үле барар. Бүтүн тарифтер итинде үле болдор. Бу оскула условиятыгар табактаган утарык сууга бу тестирование дени бийин одобут даже. Сылайы оолору наркотика тесттенбит. Улахан үле барар. Onu fıskığın dağını tuğuktur, onun iti yönünü söpket eller. İti öyle halgadan barıya dedin, yani hiyağa. İti andırı nasıl uyudun bu halağa Alexey Vasilyevich? Sürbaltı sos kola diyete de. Bir hiyağı sağmay bu sürün ülebe kayısqata barbuk kenetindik. Sıyatim ete tuğuk bu hepket deyip bu büdahik bileme kalyan neden tuğukta atılı edirik çatlar münistir hiddir bulu olayın. Bir hiyağı onu uzay kören профилактиканы кийтен то кас выходной дарай берек келебит эч кальяндын дары бараларын рейд курдук рейд а рейд он болор анда бараларын бандык наркотическая пиния лах тохтах жон дары бараларын наркология жан берек келебит дети берек келер тогунан канлык терел бог дени берек келери колу брати аргыспит жону гайлар эти алкотестерден берек келерлер оттон наркотик тутту вещества кайдак билеги оттон билеген агуын барыгына барта көстөр. Мен наркологияны кетте улах тесно үлели жабыт. Анда химика токсикологическое исследование деген бар болор. Отун эче бар болгон токпут көрдөрөр веществолор бит албетте. Мен отун нейлени уже билер практически барта көрдөр. Эче спайс скиннер көрдөрөлдөр. Правительство комитетине кытыгын чогон бес Аллаха бихика эти үлага келбите. Лаборатория токта наустук лаборатория онда күчкеле литрар. 300-тен такка анализ ордубут. Онтон холбара 306 онда бихиге булдубут. Ити. Ол наа үчүгө көрдүрү. Ити өсө кеңен өсө элбени якта. Улата 300-тен такка кейине хиги бу этерге жери сереен улагыт онтон көрдүрүтө чакчы 300-тер. Чакчы 306 онда чакчы тутту бу. Бигергетер чакчан алынан бар ден улата эпи катар дылдыптар. Профилактика бар бу. Итинтен элбеки туттунууга онда алгы уга. Оннуге. Өсө итин холбубут баалыста үтөкүнөн истебит. Истебит, баалыста истебит. Үтөкүн болот. Үтөкүн.
бути кускайта гарагут. Тух иди. Ава наркомания ген онтан адат. Ини хамай гынны телелле тустарынан сахалы үші байды бухарат. Үтча хагатыгар. Инин дэлби сұруйо дегет. Үтчахин бағар ағар бола үтчаттар ағалар өне. Сәретейледе. Сәретейде сөпкі сөп кетер. Сөп кетер. Қалатыныңыра бол бақа баратынан ген яқынан. Сәретей өреде. Өсі мен білер бінен білген те калияны бабутуғынан закон уже көрілләдер. Голдумаға. Білген түсіп кетті. Сорақ ресторандарға, восточный ресторандарға дене үсі білі жоны тардар сұлтыны метр аралары дегенен әте қатчақтан ғаден. Үйті бұ, Серафим Серафимовичка бұ ұлық ұстық солы ғален етіндік түбәліктіға түбә әйтжібіт кейде. Ту қалқастан тұға кейтіндік түгенге керері біте. Кірдігін қолбіретер болаққа үтчат ендікетін етіні өйдіден, ендік солға келбәтін күрдік, өйдетір, сүбәлейір күрдік түгі тенеті. Кихи бил бетиттен такар болла гади. Кихи бил бетиттен такар. Эдерин бек болла. Случай ол рас болла гади. Орок ки ахарасы тудыттан онна тиян калар. Улхан бажандар кытта бейсен, ионнук манны кынтан. Орок кихин кырджик олу куханы тэнэ мэ тиер. Туарет. Орок кихин болла гана даже маны аргытын бұраган баранда наркоман болан калбу дейін жынныр имбар болалар. Чонук ингин рас. Случай кайда кайдак болара. Колубра именно бұл мандықтан ден суық. Әлбәк олық социалыны деден бөзішер саме сөп кеттің. Социалыны беге еден медеттен тақсы өніп болады. Онты байды жұнлар оны қайылар, жадаңы да кейті бәхер. Егін раз социалыны слой бар да түбі әр. Олық қанның әрі ұстық кемен, ұмнан кебі әрі бір кемге ол күйарға өйі саналы үлдар күрдіқ. Чепчеги хогус этинди бүгеттеме кеттенме таккан. Онны билин ол аннык эти химическая холовор наркотикта беге холовор эдемитне маннык билин. Тиге кепшидлеринден даганы холов эти спайскади. Бидде бор болот акын ол бирген найт угнан аллаха. Бидде бор болот акы отут бирген привыкание болор. Икистен бор болот аны алтон бирген привыкание. Үз бор болан бит тоже кен наркоман. Тутулуктак болор. Химическая наркоман. Наркоман болади. Эти наркотик болади. Еденин нятар. Бия қайды керді істебет. Өте күннен істебет бағағыстайдын. Оту деккен ол 6-16 істебет бағағыстайыд. Еті тұлық теріген ауын. Бұл ұстан ревет, сақара дейтін. Еті аргатылаған нағылы бұр әте арас жағала тақсалар дейін түнде точкалары қайда қатшық түр тұхынан да? Аха, қатақ деп тұрғанын айтарғаны. Тінде оланы әме общество бәтілілен ады. Тіндеге ол қалуыр ол правоохранительный органдар әме баға білімектерін ең сөп. Оның ол тен қайда қара ол бәдірі жүлілен, кәпсетен, ең ол дәремне әгер ол атланыр болағаны. Бейі болағаны бұл қораққа бүдейін аспыт нәделеттен туақ өтті бұд. Әме социальный проект бар, бір общественный организацияны кіптауымына. Трезвая Якутия деген оны гражданская инициативалар көмелерінен, оны госалкоконтроль көметінен. Мағағынары ке әргі чаға атланан бі бүтін кәнекер еуіт. Оны жаңы кәнебетіттен тоқтайды, есі аға еген публикасиялым бұд тақсы бұд. Оны кәнебетіттен кәнекер. Общественный контроль. Общественный контроль. Үтінде барды общество барды кесекті. Оны чоңылыр әкеген. Оны ол бір ол полицейрі көйегенден Общество достанано итинде көттөрөнсөп атын ол уступ болду. Киндерге жондор арастан атылдылар. Эхоло бир мен бир мага кирип айтыптым. Быхайын алгаска кие ончаска. Муну булганда көп карамага аргы билен тур дестен жетип. Муну булганда килеби кытты тенге херге полкага доктор домашняя химия эти ток жаға тұрттылар химия онды болғанда бұтықаларға тоғана элексидден испирт күрі бұтыққа атылыңдар. Жондар оны ұлап керелер біт. Хоколына көрді құны барады әп. Дегенен бола албын барады. Хетенді күнандар білген әлбәқтік бұрабыланы кәйін атылы тұралар. Етенде
народ контрола күйрөннада. Аны деп күрдүк каз бүтүкке эппетнеге ылынан наркотик канна атылынар сирин эбетер бобулбу кемне итердер тактары атылынар сири местетиген көрөн чептер тилде атирдик канада. Реклама кентен бир салды кеп стех бит бигинде бирге болун. Күк могой арыгыны итердер тактары серге табактаган бапруга. Аны сергесе бир сүрүн устук вопрогнан онна үе самай итерге жери күчүмбай балганята кине ырыта едене бу наркомания бутугунан манна кайдак үлени кайдак ыты көбүн тоонан беге ага сефирге кепстебит бие кепстебитигер 32006611216 номерде клипендерден кепсетиге кытты кытынсеп эбет ритилер кытын санагытын whatsapp кетерде кытынсеп агыз 9142715 агыгон агыз биен кепсетибитин бии үйтүттан саалыкка үтөкүнөн истебит махалстай итин истебит а бравурун эсебидей токчу вопрос берерсин просто бу эде полицияга келип билим барабын мен рөктөрөйүн но коротко боптум үйтере истебит жана бирөө школа бар де коротко Олна дом художник деген бар, ә? Ана сурган табият, ана эти полиция, эти посолковник деген. Оны кимдер кенеге ана акыр базарына үйгөтү токту бар. Оны олар тасанлар апче. Күнү стрети перемени болот асана, бирөөлөр тактар жаллар. Чисто бар аныктар. Мм, тил билетин. Полициялар айтат, ол үйгө кандай айтат. Эже бөлөр тасан бир атылдар, комуялда кыйлар, ол күчөлөр бактысы тасан. Юбитер кинер күлүгүл алып турулдар аны. Общественный сүйлөтөндө жүрөт бак. Эти достоп атак, үчү деп атак. Общественный сүйлөнө. Именно шиндик бары общественный өтүптөн токтотак бит, именно наркомания аркы тугунан уну оксоотак бит. Уну именно эчен алтан бу сообщи где торгуют смертью болот. Уну любой вопрогынан, любой информациянан уну берет номер бит 42 52 52 эче телефон доверия он любой информацияны или даже бу консультация деп курдук куттаммакка бу эме хурун окутун хеп сүрбе 1 96 бу номерге эсе төгүлдүм де 1 1 96 эче номерге любой вопрогыны рехидин хеп мен беге именно бу эмдеттен куттаммакка хаябакка бе ишендик сүбелен канна эриге канна бар эргетин этек бидин деп анда бу отут хүбөйсө скула тун багыларын аны орундун кайык бит үлү деп бит айшесиш оттон өскөтүн колбуру бу наркотика канна атылыларын билер ки эхе чөпчү келенеттегине адырын ол жонун ыян турнеттегине кинерге гонорар ин билер курдук кайдагы бир интригатордор курдук итенник сокунунан көрөлдөр духту коллаборати издел министерство тегер клиенинген коллабора мега нарарин курду берилер итенник көрөлдөр депте хеханник барды атын атахына нук барынын бар болгон но это уже эпох отдельно кажет ханада ити тус пакепсети ол канан баран ондук бар буруу арыйга көжүстө болгон ден итеми бар ден отон серфин сервиш эге бу общественный тариктагат эпиттерин курдук улус надалаг үлөнүнөн жарыктанагат элбех кии бийрээте ул күнөн баранча кайдага эге үптенен кантан үп карчы көрүнөн бу жоңго көмүлөгөдүй онтон үксө бээбиттен болор бээбит туу кайдак ким бутан онтон улттертилакпи деген анан ийинлелибит анан колобор психологтор бутен ийин камыстыйбыт анан бээбит ул туук болор бутунан была общественный организация болор бут болтар кеттен бураксабы тийин колобор кимдер ол психолог бутан камнастыбы деп опсайсалак болок битти онда болгон гранга кыттыбыт кайдагы гранга кыттыбыт бу онда те министерство молодежи и семейной политики болгондук мактанары олорго мужикуской коракка реабилитационный центр арьер бытыгар бияка гранна көмөлөшпиттер 500 тыйынчан албыппыт онда те жей арендаларыбызды көрдүү жабыт жей арендаларыбытту терилтеттен ал жейларыбытту че пока билбедин апыдын собудун туунан жарыктан арыкынарбытын каятактарына биле билдактарына семьяңыгин бербеп булар уже каян баралар дүйнтен проблемалакбыт баарыкбыт бул күндөргө дейби көрдүк онда болгон
Кебейлу хугар болла арылак селине тиешеске хозяйственный реабилитационный коммуна ден терген ол робот. Онна болла именно бу Петр Сосоевичтан неген таксы бутманы. Дальше социальная реабилитация на барах джуннер барах тактар. Хулур коракка социальная реабилитация на барам баран ресоциализация уже хулур олоқат өнергер ондық нәні кене қа. МТ-ден барын, қобретіне үләннен олоқат өнерек қойып тұр. Түрлі терапия. Үләнер әт өнерер, оны тұқты өнерер. Дақастанан тұрар. Дақастанан тұрар. Сөп. Оны бұманды қалуырсызқа қазиястивіне коммуна болағына қақа әргер қоқ, Дальний Восток қоқ, қандары Подмосковияр бар. Бұйықа білейін маңды күші Башанск әлі бұл, мен Сиркос, Гран که بود کاملا حل را بولار دیم می ارنه بیتند تا ونن تو وقتی ونن مینیستریستو ترودا ای سوسیالنیو رزبیتیا میر گران بار پیلوتنی پروژه بلین خایی ترار اون هولا ترار او پریویدنی و ریسپولیکی سخایی کوتی پیلوتنی پر پا اکازانیو گراجدنم پرشیچیم لیچینی ات نرکمانی و اسلوگ پا سوسیالنی ریبیلیتاسی ای ریسوسیالیزاسی ایس ایسپوزوانیم سیرتیفیکاتی دین سیرتیفیکاتی دین بار بولا اونو بولا اونو Тоқ бар еті бігі тоқтар бұтынан бар, қарды бұтынан бар етінен ағаған қалуыр, мотивацияны кілін ағалылар, онтан әті тоққа тен красный күтия ерінді әтен әмтенелілер, онтан қанғаласқа реабилитационның центрге атылыр, онтан тақсамы бігі социальный реабилитация кәділер. Ол социальный реабилитация кәлілектерін ол жүр сертификат қалуыр кенерге тұтылылар. Бейді қалуыр, бұл наркомандың сүйгер бейді қатшы көрілер. Оның бігі кеніне ол психологическая услуга тын там ағылғы қолуыр документің бастынымен кінағын тесімейатын бейонын жүрдің ықтақ бұл. Әте ғамай кәскілі қайысқа, ғамай кәскілі қа, тоғдей жаққа бейге наркологический диспансер бұйытынан, құзылдарсын өтіржейін бұйытынан барытынан жарықтанар қақ бұл суық. Оның бұл ғаң әте қолуыр правительство әтендік сертификат алық тұр. Қолуыр әмтенен бүтен ресоциализацияға бар бүкі қатшы тоқ қолы. Бағар бұтын дейін. Оның қолы бұра ол сертификат деңгі қатшы көрілілер. Ол сертификаты конкурсынан кем бағыр айылдың шеп. Қолы бұра алмаз оны конкурсқа көйінділдіңіз кене оның бұра сертификаты неге. Оның дерчуанды қатшылақ келер. Ол қатшыға ресоциализация ден көрілілен бұ қайысқа сайдан, ұлған көжісті қайысқа боларын бейге тәбеді. Дечуге. Дегенен бу наркоманияттан эмтемикке олоққа төнүтүгер жогобура үлага дылыга болун. Бу кигирип көттүгер онну кете маннык ырахан болганыттан саңа таксы биткеден үлага албат болуу курду кебетер кенеге кайта кара күрү караганын көрөн сыгыннагы бу кабара болу. Бар бе улажы. Онну эн калоор ити кипке ыксас статья ден. Ән зенігі статиялақ болға тұқ бар туң бар табаға бұғылдар. Ән садалар кәғым оқ, мен білейін қолғыр сағынлар кәғым оқ. Оны күрдік. Үліға далбаттар, баран справка тағал, ән бұл тұра жоқ кені маңды, наркоманы бұл пайы бітті. Үлча бұл білінгі күрдік үлі оқ береметер, үлің бұлға кейін қанна дұварак сире оқ. Ити. Тоғы етіға бейеқа үхөді бүджен, бейеқа өкел бүджендар. Оны мәңденен алылыр, елі ақсастырға ұчоқы тұралылыр. Әлбәк қарғыстар өскүйілер өлейін бейеқ әлбәттер. Үкшілер әлбәттер, бәлірін көңіл өттілерінен. Үксатақтан өлі әргін тақтаны келелі. Ол тоқ-тоқтақ. Оны тоқ-тоқтақ Құлығыр аңдойтығы арасияға өндік бар. Аңдойтығы бартығыр кей-кей күрдігі жалдыр. Бұ жалдыққа ұлар біткей, бұ тұтылыққа кейірбеккей әмтенен, олыққа төнінен, өссе атын жону, чөр олыққа ұңырын сөп. Ол үті құлығырынан бүгін беге фейдбілер кәлбет. Манна түбеспет, ұстық бұлғаня түбеспет жону реабилитациялар олыққа төнінлерер. Бәті іти ұғырған ұғыжғантан. Көңіл өттінен бос қолынан, өй санаттінен ұрағыран үтчаты үтуаға кереға ұғыяр әпшестеуіне тірілді. Сүрін түсіпетін бұ Серафин Сүрінш Иванов бігеғі кепсәді. Бұ солы аспет кеге ұлық қылғыстық үтчаққа сүбеғін туға тенеді? Үттен маңныққа түбеймәнді үтті. Оннық. Әр кеге тілі бір маңныққа түбеймән түбесті қытны әтергі жері таңыра
карыстабылаахтык сыыннагыны Бережонова бо бержоттен. Итинип түбелтага эгене биге барбытыслабыттаганы биге обществабыт үтчапыт министерствата республикатская наркодиспансеруна наркотики кытта үлелир управление эгене соготогон каалар бат. Эгеге соготог болбатаккыт наркотика соголого талабыт чөрөлөккө жолу хабыт эфирге көрсөтүп кадери.